But Jarvis, nĩona aũme ma matukũ aa, they are weak men. We are not weak. Why are you killing? Why are you killing? We are not weak. You are weak. Unajua kwa nini? Wacha nikwambie. Is that time you demand the options? Ndikwasya anybody owae. Na ndikwasya anybody harm anybody. In fact, nyie nasya aũme ala mavũaa iveti. Na mũndũ ũkĩla syũa akũne mũndũ mũka. Nasya isu nĩ ndia. Yes, akili ana. Nĩkwĩthwa nĩtũnengetwe ũĩ mwingĩ mbee wa aka waĩle ũtũmĩa ũĩ waku, yes, ũka solve those issues. Na yu wona nĩ kyaũ kĩkũthothea ĩ? Aũme ũmũnthĩ kĩndũ kĩla kĩũtuma aũme ma take actions nĩ our ladies. Aka maitũ makwete ũthũthũma aũme mũno. No w'ongo. Ũka ũkethĩa, in fact, ũka kwa ngelekany'o, I have a very true story. Ũka ũkasomethya kwa ngelekany'o, ũsomethye mwĩĩtu. Ũkamũsomethya na ũka ũkũrũka. Na umetumia ile pesa yako yote hapo. Apart from kũsomethya, ũtonya ũka ũkatwaana na mwĩĩtu, ũkatwaana na kĩveti. Mũkekĩa na mbete ĩno yakwa. Na your savings syonthe ũitũmĩa mbesa isu, yoka ũimwĩkĩa wĩa, ũimũsomethya nesa vyũ. Lakini ayoka kwambĩĩa kwendekeka somo. Na yoka itwawa eka somo. Ngũkũlya atĩ, ko mũthooa wendo? Ti kũthooa. Ethĩa vai vandũ twaandĩkana nĩ naku. Ĩĩ. No tũtaanĩsye. Nĩsĩ kĩndũ kĩmwe masi waĩle ũmanya. Na wĩ demand ũyasya ĩ, vandũ vombũa, wĩthi ũ demand wasya ĩ, nĩnĩlĩile mbesa fulani na fulani, nĩtũngĩwe. Nũndũ ethĩa ũu, etha ti ũu, mwĩkĩte kwĩthĩa mwĩtwendani na condition. Nĩkwĩtha nĩwanzomethisye, nĩkwĩtha nĩwanenga mbesa wĩkĩa mbia. Why are you giving condition to love? Ndiambĩĩe ũneena na isi. Nũndũ the moment, eka ngũtavye Jarvis kĩndũ kĩmwe kĩna thĩna. Ĩĩ. Ĩla woka wambĩkĩĩa biashara, yes, ĩla woka wanzomethya, wĩw'a wĩna entitlement ya ũnĩtreat ũndũ ũkwenda. You want to treat me. You are my investment. No, remember, wendo nĩ treat. Ona ndũ feel nũnĩ hamu, wendo nĩ treat ũndũ ũkwenda nĩkwĩtha wĩw'a ta wanthowete. But the moment mũndũ mũka ũkũ realize, "Aya, you are treating me badly," nĩna option ya kyaũ, nĩna mbesa kĩndũ kya mbee. Kya kelĩ nĩnasya yebo. Ĩĩ. Why can't I move out? Nĩ kĩndũ kĩmwe wanthooa, ũnĩtreatia naĩ ta mũndũũme. Ndwĩsĩ, kĩndũ kya mbee ndĩnanaisye kana vai vandũ ngwasya mũndũ aũmĩeni. Na ndĩkasya mũndũ owane. Emotional torture nĩ nthũku. Kĩndũ kya mbee kĩla waĩle ũmanya nĩ kana ũmũnthĩ ũsu masĩla woka watwawa e mũĩmĩu, nĩwaĩle ũmanya kana nyie nĩ mũtwae. Nũmbelewa? Nĩwaĩle ũmanya kana nĩwatwaiwe. Na wĩ treat ata ta nĩ mũsee wa, mũsee wakwa. Nĩ ũtreat o nesa, nĩ ũtreat o nesa. Mavinda maingĩ, vai mũndũ mũka ũtiaa mũũme ũmũtreatia nesa. Vatingwa. Nenda wĩke research. Nenda wĩke research. Ũka wĩthĩe mavinda maingĩ cases mbingĩ sya mũndũũme nũvithũkĩe mũndũ mũka amũũmĩsya kana amwĩka syĩndũ, wĩthĩaa aamiwe nĩ mũndũ mũka. Ũka ũkethĩa kwa ngelekany'o wĩna ngasi sya mpaka kũete jamaa nyũmba kwakwa. Jarvis, nĩũkũlya atĩ. Wĩna ngasi sya mpaka ona kũenda outing. Ũka ũkoseka ũkathi nayo outing. Na ũyĩkĩa status. Ve mũndũ ngona wena mabeste makwa nĩ blog ile ndikuona kana Jarvis, ũkatreat mũndũ mũka naĩ nĩ ũthi. Ve mũndũ mũka wendaa nĩ kũtreat, watreat. Kwa mũmanyaga nĩ mũtreat we nesa, nĩ thĩna wendu mũndũũme ekĩta kwona ĩ. The moment mũndũũme wambĩĩa kũnenga financial, atekeleza maũndũ ma finance. Na nĩndũ tavya aũme kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ. Tafadhali aũme. Ĩla mwatũnenga mbesa, ĩyo maanisha ũsu nĩ wendo. For us, that is not love. Nĩkĩ? Ĩthĩa kwe mbesa, inya kwe mbesa nĩ syakwa. Kĩla kyatumie nũka kwaku nĩ wendo. I want emotional love. Akaithyĩ tũkĩndũ emotional. Tũtendaa physical. Physical like money. Money is good. Ĩla top you up. But mũndũ mũka mũno mũno emotional. Ithyĩ tũneenaw'a ngo, yani ki emotion. Nenyu mwĩ vata na physique. So we are so different. Twĩleanwe. Ĩla wanenga 100,000 ĩkakwasya mwana mũndũ mũka ũsu nĩmũnengete 100,000 kwitũ vai vandũ ĩtinaa. Kĩla kĩndũ tũtinaa mũno nũndũ nĩ treat nyie ta mũndũ mũka emotionally. Na kĩu kĩndũ kĩu nĩkyo me ingĩ tũte kũeleanwa atĩ nyie ndi, no nĩtwae ona ngolovanĩ kĩlĩmanĩ ya 70,000. But ve kĩndũ kĩtawa emotional peace. Sisya mũndũ mũka waku na wĩmũattend emotionally. Wĩsĩ, syĩndũ isu nũneena. Nũneena vyũ. Lakini we ũka tũkameka syĩndũ isu syonthe vyũ. Syonthe vyũ, ũkethĩa kwanza Mercy, yani, isu ũmete emotional, mpaka yani saa ũmwe makai me vaya, kĩlavu maende no vanga syĩndũ. Ninye nĩnũkie vu nyũmba nĩtine nĩ na woka ũkwata simũ. Wĩw'e mũndũ ũmwe asindi vikia mpaka tene. Na avika nĩ vaa simũ na kĩvĩla, ona ũkamwilĩla kana akwate, ũndakwata. Ona simũ sya deals ngwete ũtilaa, ũu nambe ũkwate ndi. Nũmbelewa. So, twekane, kĩndũ kya mbee twĩ na wendi. Aka, twĩ na wendi mwingĩ vyũ. Ũkethĩa, ndũkwamba kwĩanĩwa nĩ kĩla kĩna mũĩmi. Ndũkwĩanĩwa. Ũka ũkethĩa, etha nĩwonie mũnyanyaũ aĩ nũthooiwe ngalĩ nĩ mũũme, ũyambĩĩe ũdemand ngalĩ. Na ndwĩsĩ mbesa isu ithooiwe ngalĩ syumie va. Itonya kwĩtha ne sya loan. Ũkasukuma mũĩmi akathi akosa loan akũetea kũosa ngalĩ. Nũmbelewa. Ũkoka, for example, mwĩkalaa ka bedsitter kana mwĩkalaa ka one bedroom. Ũkoka ũkasisya ũkambĩĩa kwasya atĩĩ, nye ĩ, my friend, anyanya makwa ala mekalaa ĩ, sijui mekalaa two bedroom, sijui mekalaa three bedroom ĩ. Nye ndiwakekala kasũmba ka mũthemba ta ũyũ. Wĩnenga ũla mũĩmi pressure. Ti pressure. Aithi ayosa loan ĩngĩ, ayoka ayũthamĩĩsya nyũmbanĩ ĩngĩ vaaya, na ve school fees waĩle kũĩva masi. Kĩla taili, kĩla mwaĩle kwĩka. Ũmũnthĩ ndwĩmbĩa wĩna mbesa na ndũka nona wĩna sũva wa 5,000. Ũmũnthĩ ndwĩmbĩa ndina mbesa, na ndĩsa kuona wĩna makai mwĩkula. Stress. Ndwĩmbĩa stress. Mwĩtu na stress. Wĩna mbesa, na ndĩsa kuona kũ kĩlavu wĩtwa boss mũtongoi. Wĩsĩ nũndũ wembi, ũndũ weyĩia nĩwe ũnambĩĩa kũ evaluate. Nũndũ kĩw'a mũndũ ũmbe atĩ ndwĩna mbesa, na uma alavu mĩtani atĩ we su akianga simũ ngĩ, mbesa yusĩke. Kĩndũ kĩla mwaĩle ũmanya. Nũtwanĩtie. Kĩndũ kĩla mwaĩle ũmanya. Kĩndũ kĩla mwaĩle ũmanya kana atĩ, akamwona atĩ na makũũ kĩlavu. Ti atĩ aĩ nĩ iveti sitũ. Waĩle ũmanya kana ti aseo mbee waku. Nĩ kwĩthĩa ĩ, ũkw'a nĩtwosie ta kũete vu, watw'ĩka wa kyaũ, watw'ĩka wa indo na wa ũveta syĩndũ. Nũmelewa. Ũũ watwona na mũlaa kĩlavu. Eka kwona kwa serious. No, no, nĩ ũkwĩtha, nĩwĩsĩ ndiamba kũtwaa kĩlavu, ithyĩ twaa kĩlavu ata. Mwĩthukĩĩsya, mũndũ mũka tũkĩtwaũkua naĩ, tũtwawa ilavu, ona ithyĩ twĩw'e mũyo, achangasi. Mwĩthukĩĩsya, twenda kwĩw'a woni waku kwa tavia nthĩnĩ wa kĩlungu vu mĩtambonĩ. Nĩ ta watoto.